tu eso era raici kemuni cake. Ni sa na rise of money. Sa tu kina na vakanuinui gone, ni na ciqoma tiko na veika sa yaco. O ni na cakacaka vakaukauwa. O ni na cakacaka vakayalo nikua. Sega ni o kemuni duadua. O vuravura taucoko. Ni sotava na draki dredre kei na vuli. Au sega ni kila ena dua na koronivuli e vuli tu ga mai sega. Au sa tu kina na vakanuinui gone. O ni na sa tiko ena loma ni lotu, ni lotu sara, ni lotu vakavinaka. Ni vuli vakaukauwa, ni vakarorogo. Na itavi na lako mai. Dua na siga, o na rai na imawi ira i matau, sa yalewa kina. Sa na tu duadua ko qarava na bula. Ni vakaukauwa, mo ni na yaga ni veika sa tu e matamuni. E dua na italanoa via talanoataka vei kemuni, tala vei kemuni kina na gone, dua na italanoa dina. Na yaco dina na italanoa oqo, na ra tiko eso na wekaqu, na ra ni ra vakadinadinataka. Vica na yabaki sa oti, ko na italanoa mai Gauteng. E vica na yabaki sa oti, a caka e dua na nona soqo levu i Suva. Sa qai dua na koro, sa qai ra tuvatuva me kau ga mai na ka nikua mataka me veitaki sogo na sogo. Baleta me ra biubiu tiko mai na mataka Vakarauwai, Vakaraubuka. A vakavodo na iyaya, na waqa, sa lako mai o kavetani ni waqa, sa dau nona gaunisala tiko na Suva, Gau, Suva, Gau. Gau, Suva. Ni lako mai na siga oqo, e sega ni dua na ka basi e tu mai. Tu na basa kila na tiko ni lako. Sa ra mani lako mai. Nodratou ivakarau tiko mai waqa e rua na vunikau. Sa mai me waqa, nodratou ivakarau tiko mai. A ratou lako mai, ka lailai sara, ka tu e dua na ilavo. Ka sa dua na toka vuki. Ratou toso sara ga tiko, ratou raica e dua na ka. A ratou toso tu ga mai, toso tu ga mai, qai lako sivita tiko na tokavuki qo. Qai gauna e lako sivita tiko kina na tokavuki, sa votu mai dua na waqa levu. A ratou kaya o tokavuki, na waqa qo sa gole tiko, sa muria. A ratou mai muria toka na waqa qo, muria, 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 a ratou sa lai yali tale ga na waqa. A yali na waqa, ratou sa macala ratou sa tu kina. Lailai sa tu sara, sa tu qori dua na yalewa. Qori sara ga sa o Viti Levu. Qori ratou sa mani lako mai, mai kina na yalewa. Ratou sa vuku levu tu mai na yalewa. Sa ka sara vaqo e dua. Ka gaugau ga tu. Sega, qori o Viti Levu. Ratou sa lako yani kina. Ratou voleka yani, ratou vakadinadinataka sa gaugau. Ratou cuva lesu ga, ratou cuva mai na mataka. Ratou toka mai na koro, sa baci toso yani na vunikau e rua. A ratou kaya mai na koro, ratou lako mai. Ratou sa lako sara i koro. Na gone, na vuku qo veitalia na nomu vuku, veitalia na nomu kila. Na veisiga ni mataka ni kaya koto mai, sega ni kila. Sa ka bibi kina me vakaraitaki na bula qo e dua sa lesu mai na veisiga ni mataka. Sega tale ni rua, Jisu duadua. A dau kaya tiko, na leqa ni bula ni tamata ena gauna edaidai, na uasivi ni bula ni tabagone. Sega ni leqa na veika e tu ena loma ni tauni. Valedanisi, waigaga ni veivakamatenitaki, biubiu ni dole, na bukete dole. Sega ni leqa ni tabagone. Na leqa ga ni tabagone ni sa sega ni via kila. Sega ni dua e kila na veisiga sa na. A ilakolako tu na wekaqu qo, a vakaraitaki na nona kila o koya. Eratou sega ni kila ni dua na tokavuke lai tarai. Sa tu na neimami vakavinavinaka na itubutubu, na lotu, kei kemuni ragone, ni na masulaka tiko vakalevu na nomuni lakolako. Vakaraitaka vua na Kalou na nomu vuli. Ni o sa vuli tiko, lotu tiko. Bula vakacaucau na yalewa, lotu tiko. Ke o sa nanuma mo lai vakawati, lotu tiko. Na susugi lailai tu na karua mai vale na vakavuna sa kaya, keitou na yalewa, keitou sa veivaotaki, keitou sa lai vakawati. Kuria na kena sala. Lotu vakavuvale, lotu vakavuvale. Kakua ni veivaotaki. Qo na sala butobuto ni kena tekivutaki e dua na cakacaka vinaka vakalou. Ni lako vakadodonu, tiko ga ena loma ni nona itukutuku na Kalou. E a na nona cakacaka na tamata e sega ni via qarava, sega ni via kila na Kalou. Levu na ka ena takoso na nomuni lakolako. Levu na ka ena bolei kemuni, tokavuke ni bula. Yalovinaka, dau masu vua na Kalou. Taroga vua na Kalou na nomuni lakolako. Ena sega ni rawa ni na cakitaki iko na Kalou, ni sega ni rawa ni na lasutaki iko, ena kauti iko ki na vanua mo na kunea kina na vakacegu. Ni lako ena qaqa na veitimami na vuli, ni lai vakarorogo e muri ni vuli, cakacaka vakaukauwa. Kakua ni ulubale na veika eda sa mai tu. Ni yalomatua, ni lotu vakalevu. Vakarorogo mai vale, kakua ni beci rau mai vale. Vakarorogo tu mai vale. Kalougata kina na nomu bula kei na balavu tale ga kina na nomu ilakolako. Na bula balavu ragone, kei na ki e toka mai vale. Dua ga na ivunau e tini e tiko na kena vosa ni yalayala. E baleti kemuni ragone. Vakarorogo vei rau na tamamu kei na tinamu. Dede kina na nomu bula. Vanua e solia vei iko na Kalou. Da sa cuva ena masu, kerea meda cuva tiko kina, me baleta na tiki ni noda masu vua na Kalou, me baleti ira na luveda era sa vakarau ni ra lai vuli. Da sa cuva ena masu. Keimami sa nanumi ira na luvei keimami sa vakarau me ra lesu vuli. Neimami gauna vakavuli keimami a sega ni sotava na veika era sotava ena noda bula. Ra mai cegu vakabalavu tiko, ni sa gauna me ra lesu vuli. Ni vakarautaki ira vakayalo, vakarautaki ira vakayalo na neimami Kalou vakavakasama. Me ra lesu ena kena yalo e donu, kena vakasama e donu, vaka kina na kena bula e donu. Me ra lesu ena qaqa, me ra lai tomana tale na vuli sa tu e matana. So na veivuvale era sotava tiko na dredre na neimami Kalou ni bula vakailavo. Keimami sa kerea na nomuni veisotavi ki na nodra bula. Yalovinaka na neimami Kalou, ni sotava na nodra bula, ni solia vei ira na veika o ni kila ni rauta na nodra bula, rawa ni ra lesu kina i vuli na luvei keimami. Keimami sa cabora na bula vakaitubutubu, na veitokoni mai na loma ni nodra veimatavuvale. Ni vakauqeti keimami tale ga, ni sotavi keimami tiko, neimami sasaga tiko me keimami kauti ira na luvei keimami i vuli. E yasa ni matanitu, vinaka vakalevu na Kalou. Vakalougatataka na nodra bula na qasenivuli, na veikoronivuli era na lai tekivu vuli kina. Ni lumuta na Kalou ena dra ni Luvemuni ko Jisu Karisito. Sa qele tale na nomuni veivakarautaki vei ira na luvei keimami, vei ira na qasenivuli, ni ceguvi ira na nomuni kaukauwa na Kalou, me ra tucake me rawa na nodra itavi, me vaka era sa kacivi kina mai vei kemuni. Ni lomani ira na luvei keimami, ni maroroi ira na luvei keimami, ni vakatuburi ira. Keimami sa masu ena neimami Kalou, ena yacamuni ga Jisu, na neimami Turaga kei na iVakabula. Emeni. Noda iulutaga ena mataka edaidai na bula ni vakararavi vua na Kalou. Dua na gauna e sotava tiko o Tevita, na gauna dredre ni nona bula, dina ni sa lumuti oti, ia sa vakasasataki koya tiko na tui o Saula ena vuku ni nona vuvu kei na yalo ca ni veika sa rawata tiko o Tevita, ni sa tubu cake tiko na kena irogorogo kei na nona cakacaka. Ka vunitaki koya voli ena loma ni vanua. Ena wase e 22, eda raica kina na mataqali tamata era sa mai lako mai vei Tevita, era mai tokoni koya. Ka na rawa ni ra sa sara ni rorogo vinaka na kedra itukutuku. Ena i ira qo, era mai tokoni Tevita, o ira era dau vakasaurarataki, o ira era dinau tu ka ra sega ni sauma rawa na nodra dinau. Ka vaka kina vei ira era sotava tu na yalo rawarawa. Rauta ni le 400 era sa lako mai me ra mai tokoni Tevita. Era tiko voli vata kei Tevita. Rogoca o koya ni sa lai valuti na koro qo o Keila. Sa qai taroga tiko na Kalou me yacova ni lako ka lai valuta na koro, sega ni valuta na koro, valuti ira na kai Filisitia, vakabula na koro. Sa qai toso na italanoa ni sa rogoca o koya ni sa kila o Tevita, na kila na tui o Saula ni sa tiko e loma ni koro qo o Keila. Sa yaco tale ga mai vua na itukutuku ni na lakovi koya yani o Saula. A qai taroga tale na Kalou. Ena lako dina mai ke na tui? Tukuna na Kalou, io, ena lako mai. Vakacava o ira na vanua oqo, lewe ni koro oqo, era na soli au vata kei na noqu lewe ni ilawalawa oqo vei vua na tui? Kaya tale ga na Kalou vua, io, era na soli kemuni. Na gauna era mai valuti ira kina na kai Keila o Filisitia, e dua na vanua era taura na vanua ni butu sila, na ra ni butu sila. E bale oti na ivalu ya, e dua na ka e sotava tiko na koro oqo, na sega ni kakana. Kei na nodra mai qaravi tiko na lewe 400 na ilawalawa nei Tevita, sa dua na cakacaka levu. Rairai ni ra veitudeitaka na cakacaka levu ni veivakabulai sa cakava o Tevita vei ira. Sa vinaka tale ga vei ira me sa soli Tevita tale ga yani vua na tui. Rairai me oti kina na nodra qaravi ira. Kena vosa ga rawarawa ga, era sa liumuritaki Tevita tale. Ia na veika e sotava tiko o Tevita, era sotava tiko e dua na gauna dredre ni drotaki bula. Vakasagai tiko me vakamatei. Vaka tale ga kina o ira era vukei ira, era liumuritaki koya tale. Ia e dua na ka au vinakata me da raica ena mataka edaidai, na nona vakararavi tiko ga na turaga oqo vua na Kalou. Ni sotava na dredre, ni tu e matana na mate, ni sotava na sega, sega na wekana, era toro mai vua na turaga se o ira na ilawalawa, au sa tukuna mai cake. Ni da raica na noda vasasaga, vasasaga tubu cake, o ira na ilawalawa oqo, na rawa ni ka e sega sara tu ga na ka e tu vei ira me ra cau vei keda na noda ilawalawa, keda tarai cake na noda ilawalawa. O ira era dinau tu era sega ni sauma, o ira era yalo rarawa vaka kina o ira era sa dau sotava na veivasaurarataki. E sega ni cegu o Tevita na nona taroga tiko na Kalou. Matai ni vakasama me noda na siga levu ena Dua na mataivalu ni tamata druka. Ni ra sa kaya mai, keimami se tiko mai kese, sa rere tiko. Me vakacava me keimami lakovi ira na kai Efeso? Qai taro vua na Kalou, tukuna mai na Kalou, lako. Era lako, era lai vala na ilawalawa kei na mataivalu druka qo, era rawata na qaqa. Na mataivalu dau dina oqo era sega ni dau sauma, era rawata na qaqa. O ira era dau yalo rarawa, bikai tu na nodra bula, ni ra sa lako, ni liutaki ira tiko mai, vakararavi tiko vua na Kalou, era rawata na qaqa. Keda na iliuliu ni matavuvale. Keda mada sa tu ena yatu i liu ni keda kuli cake na noda ilawalawa. Meda vakararavi tiko vua na Kalou. Na dina nei Tevita ni nona veiliutaki, nona bula, nona lotu, sa vakayaloqaqataki ira na mataivalu druka oqo mera lako. O ira, na ka sa tu vei ira, era kila, sa sega ni dua na ka keimami rawata. Keimami sa rere. Ia baleta ni yalodina tiko, yalodei tiko, vakararavi tiko, matata tiko na nodra iliuliu. Sa lako. Volai keda tiko na iliuliu ni veimatavuvale. Tama na tina nikua. Vakaevei na nomu vakararavi tiko vua na Kalou? Ni sotavi na dredre, ni sotavi na bula ni sega, ni ra cakitaki koya na wekana, era vakasaga me ra vakacacani koya na wekana, Tevita qai rai vua na Kalou. Baleta kila tu na turaga oqo, nona veisiga ni mataka sa tu ga ena liga ni Kalou. Na vuku e kaya, kakua ni o vakararavi ki na nomu vuku se na nomu yalo. Mo vakarogotaka vua na Kalou na nomu ilakolako kece ga, na nomu sala kece ga, qai dau vakadodonutaka. Na kakua ni yalolailai, sa tiko vata kei keda na Kalou. Na yaloqaqa e qaravi tale. Masu tiko, masu tiko. Na noda sega, na noda lailai, tu vua na Kalou na kena iyau. Na Kalou e tekivu ena sega. Veibuli ena sega. Keda noda itavi ga meda cava ena vakabauta kei na vakararavi. Kena ikarua, sa yaco mai na veivakasalataki ni Kalou. Sa talairawarawa o Tevita. O ira na le 400, era kaya meda kakua ni lako. Keimami sa rere. Ia ni sa rogoca o koya na domo ni Kalou, keda meda lako. Levu na gauna eda dau vakarorogo ki na domo ni lewe levu. Ia o Tevita e vakarorogo tiko ga ena domo ni Kalou. Domo cava o vakarorogo tiko kina, dua na tina, dua na tama, dua na tina. Gauna bolebole, gauna dredre. I vei eda talairawarawa kina? Domo ni lewe levu. Koya sa kaya tiko ni sa dredre na bula. Domo ni lewe levu 400, koya kaya tiko ni sa veikaukauwa ira na tiko mai kea. A cava e kaya o vuravura? A cava e kaya vei iko? Baleta na nomu bula kei na nomu vuvale. Baleta na nomu bula vakailavo kei na bula vakavuli. Na bula ni veika kece ga. A cava e kaya na Kalou? Tevita e tukuna na kena, e nona ivakakina, na ivakamacala ni nona bula ena Cakacaka na kena wase 13, tikina e 22. A sa kunei Tevita na luve i Jese. Au sa kunei Tevita na luve i Jese, a tamata sa vaka na lomaqu, o koya ena cakava na ka kece ga au sa lomana. Ya na ka e tautani kina o Tevita. E lako kina na mata ni Kalou vei Tevita. Ka tiko na macawa ni veivakavoui. A digitaki o Peceliema ena vuku i Tevita. Sega ni digitaki o Tevita ena vuku i Peceliema. Baleta e dua na bula, dua na itovo ni dua na gone, dua na cauravou. Ka E talairawarawa tiko ki na vosa ni Kalou. Ni dredre mai na ilakolako. Ni kaukauwa mai na ibili. Tamata ni Kalou e tudei. Vakararavi tiko vua na Kalou. Sa ra lako na talai na yamata vuni. Lewe 12, ko lako, ko ni ra lesu mai. E lewe 10 era kaya, sa dredre sara ga, na tamata lelevu tu mai kea. Ia vanua vinaka. Qo na kena vua ni kawa. A qai rua ga e rau kaya, sega. O keda meda lako. Keda meda lako. Eda na lai taukena na vanua ya. Ni sa tiko vata kei keda na Kalou. Cava e boletaka o Viti ena noda dredre qo? A cava o boletaka ena matana na nomu lewe ni vale ena nomu bolebole qo? Ni tu e matada na dredre, era tamata lelevu, era tamata ivalu. Keimami ni keimami, o keda eda vaka na vodre na tara. Tukuna o Josua vata kei Kelepi, keda meda lako. Na vanua e noda, e solia vei keda na Kalou, meda lako, meda valu, ni sa tiko vata kei keda na Kalou. Talairawarawa tiko na vosa ni Kalou. Ena bula kina na vanua, ena bula kina na noda ilawalawa. Sa via tinia na vakasama lekaleka oqo. Vei Tevita na nona veiwekani vata kei na Kalou, sa ka ni nona bula ena veisiga. Sa ka ni nona bula ena veisiga. Ka lelevu ka lalai e tarogi na Kalou. Sega ni ka ni Siga Tabu ga. Sega ni ka ni dua ga na leqa. Sa ka ni veisiga. Gauna ni nona tagi, gauna ni nona marau. Ka e baleta na nona personal issue. Ka e baleta na nona vanua. Sa ka ni bula ni veisiga. Sega ni ka ni Siga Tabu ga, sega ni ka ni gauna ni lotu. Nona cakacaka, nona bula. Ka ni veisiga. Ni tiko mada ga mai na were, vakatawasei tiko, e rau cakacaka vata tiko kei na Kalou. Davo kina e dua na laione, davo kina e dua na pera. Sega na nona kaukauwa. Kila ni da lako duadua, eda na boletaki keda ga. O yau sa na tukuna tu ga, o yau, o yau, o yau, noqu, noqu, noqu. Sa yali na Kalou. Na qase mai na koro na tukuna Jiova ya. Kakua ni vakitora na ivalavala ca. Wele tou valavala ca, o qai sota, sota. Vuki ga mo valavala ca ki sota, tou bale vata kaya. Vata kaya. Ni gauna e sega kina vei keda na, eda sega ni vakararavi vua na Kalou, na ya na gauna ni vakaveitali. Ia ni gauna e lesu mai kina na kena revurevu, ya na gauna ni noda taba. Tevita e sega ni dua na nona gauna ni vakaveitali. Ni donu tiko vua na Kalou, ni rerevaka tiko na Kalou, na gauna e tu cala kina, e kila, e lesu. Tamata lotu e Viti nikua. So na gauna ni da tu cala, da sa sega ni kila ni da sa tu cala. Toso ga na yalo. Toso cake ga na vuku ni Kalou. Toso cake ga na dravudravua. Toso cake ga na vakaloloma ni nodra bula na noda kawa. Tamata ni Kalou. Ka ni bula ni veisiga na nodrau lako vata kei na Kalou. Me vosa tiko vei iko. Mo drau veitalanoa tiko vei na Kalou. Me dusimaki iko tiko na nomu ilawalawa. Kila na ka kece e baleti keda. E tiko vua na Kalou na kena ilawalawa. Ka 23 ni Same, ka raica kina. Ni o Tevita, rau sa bau veiwekani vinaka voleka sara kei na Kalou. E vakatawai koya, dau tuberi koya, e vakani koya, e totaki koya ena nona ilawalawa. Kemuni na wekaqu, vakararavi vua na Kalou. Vakarorogo vua na Kalou. Talairawarawa vua na Kalou. Qo ga na sala e curuma rawa tiko o Tevita na veidredre kei na ka. Au vakabauta ni sa sala tale ga eda na curuma kina na dredre sa tu ena. Ni vosa vei keda na Kalou, vakararavi vua na Kalou, na talairawarawa tiko vua na Kalou. Sa tu ga na masu. Vinaka vakalevu na neimami Kalou na nomuni vosa. Vinaka vakalevu ni sega ni Kalou dau veivukeaki. Na dina ni nomuni bula, na bula nei Tevita, se dina tu ga edaidai, ni keimami tudei ni keimami vakararavi. Na bula, na vuvale, na vanua, era qaravi kemuni, era maroroi na nomuni savasava, era talairawarawa vei kemuni. Sa dau dodonu vei ira na nomuni vakacegu, na nomuni veivakalougatataki. Veika vinaka kece ga ni sa dau mai votavotataki ira kina. Keimami sa kerea